Pokoknya aku nggak mau masak ini lagi. Rasanya tidak enak, tidak seperti menjadi Iron Man. Iya ngaseo Besti. Jadi ceritanya tuh aku tuh punya ikan gabus pengen dimasak gombang. Tapi itu kenapa rasanya tuh tidak enak Besti. Tidak seperti menjadi Iron Man. Emang bumbunya tuh salah. Apa priwe sih Besti? Bumbunya apa sih Besti kalau masak ikan gombang tuh Bes? Ya Allah, udah mah ya ngolahinnya susah, banyak lendirnya Besti. Ditambah lagi bentuk ikannya tuh blegidik Besti, seperti ular Bes. Aku makannya tuh nggak nafsu, sudah merasanya tidak enak. Coba ya Besti, ya Allah. Bagaimana menurut kalian Besti? Ikan gabus tuh enak nggak sih Bes? Menurut aku mah enggak Bes.